Nah, sekarang kita lanjutkan part 3, yaitu lanjutan dari part 2. Nah, selanjutnya tinggal kita buat untuk arsitektur neural network-nya dengan mengetikkan kode berikut. Lanjut, Noob Tridix X sama dengan SAP. Karena tidak ada bobot, maka kita edit bobot di sini dengan mengetikkan kode berikut. Dan jika P-nya tidak ada satu number class, lanjut kita buat variabel untuk menyimpan variabel loss.
saja, maka lakukan print. Epoch sama dengan loss. Lalu kita coba untuk dataset. Kita pakai ekstrak, lalu ytrack ori. Nilai 1000 dan 0,05. Di sini ada kesalahan error. Kita cek dulu. Jika akan memulai mempelajari dataset sudah selesai.